Yaruili maphenpaimara. Yaruili phenkha ithum mamayāmara. Masātheithura jiakha moral ground eina resign sāphalungra. Hi iwui kahar kasāwui maningla, ila sāphalungra. Kha aja chi hailāklaga, praja yarui katonga longna thānlaga movement sālaga, prajabingwui voice, oneness sālaga ithumwui miyur ngatangkhui khavai sāphalungra. John F. Kennedy na, "What can I do for my nation?" My nation majiase. "What can I do for my people?" Aja chiwui atam chi ithumli Varivarana khuirāmihaira kho. Kha ajawui atam hili Tangkhul akha masātheithura kha, Tangkhul kaho miyur, Naga kaho miyur, aja hili manganingkathura kha, ithumwui, iwui arui ngarāwui generation liva miwui rao sāhaora kho. Ithumli yangkashiyabing chili kachika miyurna shichinlaga, appeasement sālaga, Nagawui political movement oppress sākhavai, ithumwui demographic threat kachungkha shokmamān rāmamānhaira kho. Atam hitharan i chi chida bichar sāpamki kaji maningmana. Kathānabingla machukkhuisa, yarui katongala katomkhuisa, katomtheisa. Ithum akha sālaga, chiwui vang eina youth khanuithot khonda support kasāwui tui maningmana. Khanuithot katonga ajawuili movement rālaga ithumwui society li transformation, reformation akha khuirākhavai sāsa. Kathānabing, yurwui kathānabingla, longwui kathānabingla, ina khi yonhaira khala kaji ning ngateiserranu. Ning ngateilaga Varivarawui blessing chi ithum rākhavai sāsa. Ning mangateilāk akha blessing marālākmara, ning mangateiakha solution marāmana. Ithum akha eina akha chimi kharok, ning ngatei khangarok chitharanli, ithum Varivarana solution khuirāmira. Mi avāvali bichar sākhangarok ithum atam sāngnahaira. Khuang kaina khuakha ithum chikathāwui problem, shangnao eina shangnao, society akha eina akha, longnao akha eina akha maringphā khangarok katonga ajawui atam hili ithum horserhaosa, khanukli haisāhaosa. Kha Varivarana Tangkhulli khi ngachei ngasakkhangai khala kajipa chi sāsa. Manipur ngaleili Taman ting eina leisai. Tangkhul miyurli hokhuilaga Manipurli Vareshi katonga sākhangasakna. Vareshi Tangkhulna sākhangasakna. Chiwui vang akui sāngasaka. Aja Naga katongawui miyur Tangkhulli thaoneomilaga avākhana thānlaga ot sāda lei. Atam hitharan Tangkhulnaobing, kathānabingla, Vareshibingla, prajabingla pailāk eina makhuipaimara. Hi saklāk eina khuilaga, ithum ning ngateilaga, akha sāda kathuisa. Ajawui movement hi khararnaobingna thānlaga sāki kaji movement maningmana. Athum ahāng machinra, athum idea mira, seihā sāmira. Khanuithotbing china ajawui movement hi thānki kajina. Hi phāmatāthura kha, chili ithum kasak rāra. Kha ithumwui kathāna kaikhana, ithum kathāna leida sāra, movement ina sāra kaji thāda ningla kha leida lei. Katonga pamrumla phātangrumlaga zatsa. Ithum huinahaira, ithum shangna pivāhaira, ajava Varivarana khamathot mikhavai khuirāhaira. Ithum raima puranglaga ithum miyur mangā kachungkha shimānhaira. Hi maringphālākmana. Chieina ithumwui leishi khamataiya, ithumwui yāshok khanina hithāda manglā chikatmi kahai hi, yurwui thotchanli, yurwui vang eina, issue wui vang eina thikahaina kaji ithum thotchanli mathālāk eina haimisa. Hikathā rākashok eina Tangkhulli leida khalei achikun matiwui mibing saikora, yarui saikora thuimathuklaga, Tangkhul akha sāda nganinglaga, Varivarawui sokhami manga eina maikhayā kakā chi ithum samphangkhavai sāsa. Yangkashibingna ithumli mai mashikhavai sāsa. Ithumna yangkashibingli overcome sākhavai sāsa kaji saikorali hānglaga, hi eina tanghaomi, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Speaker Ashang Sar, social activist. Thālāk eina kasatsang mihaira.